Уйулҕа уоскулаҥын хоһо психологическай киин улуустааҕы салаатын үгүс сыллаах ситимнээх, ситиһиилээх үлэтин түмүгэ. Үгүс сыллар усталарыгар субуруччу үрдүк көрдөрүүлэрин иһин бу хоһу толору сөптөөх малынан хааччыйыыга үбүлээһин көрүллүбүт. Уйулҕа өттүнэн чөл туруктаах буолуу ордук оҕо аймахха туһааннааҕынан сүрүннээн оҕолору кытары дьарык ыытыллар. Психологтар хас биирдии оҕо тус майгытын, төрөппүт санаатын ырыҥалаан үөрэтэн көрөн, сөптөөх дьарыгы аныыллар. Неврозтаах оҕолордо стресстаах, депрессиялаах, күҥнээҕи олоҕо тэтимнээх буоллаҕына иһин биир кыракый легкий стресстаах буолар. Гиперактивнай оҕолор кэлиэхтэрин сөп да, уонна бу сенсорнай именно функциялара манна хитэри хайдыбат оҕо, чугас дьонун сүтэрбит оҕо, или опекаҕа сылдьар оҕо, или тохтунар улаханнык куттаммыт, улахан ыарыы кэнниттэн. Манна киһи тас дьайыылартан ылбыт ыгылыйыыларын уот-күөс, өҥ-дьүһүн, матыып, уруһуй, оонньуу араас көрүҥэ, уонна анал ванна көмөлөрүнэн уһулан, уоскуйар, санаатын сааһыланар. Үс саастарыттан саҕалаан сылдьаллар. Уонна начальный класс оҕолоругар эмиэ хабабыт. Манна буланы занятие плата төрдөн 5 мүнүүтэ курдук барар. Индивидуально уонна групповой эмиэ ыытыахпытын сөп. Групповой бүтэр былаанынан биһиэнэ иккилии-үстүү оҕонон ылыахпытын сөп. Үлэбит эффективный буоларын туһугар биһиги индивидуально быдан үлэлэһэбит. Биллэрин курдук, манна аҥардас уйулҕа үлэһитэ эрэ буолбакка, төрөппүтү кытары ыкса ситимнээх үлэ барар. Икки өттүттэн хардарыта үлэлэһии түмүгэ быдан көдьүүстээҕин бэлиэтииллэр. Оҕо сынньанарыгар эрэ буолбакка, өссө биһиэхэ эбии бу настольнай оонньуунан оонньуур бу маннык остуоллаахпыт, араас настольнай оонньуулардаахпыт. Бу настольнай оонньуулар именно оҕону сайыннарарга аналлаахтар. Оҕо логическое мышлениетын, памятин, воображениетын, вниманиетын, усидчивоһын, уопсайынан сатаан оонньуурга игин барытыгар бары үөрэтэр, үөрэтэр, сайыннарар. Уонна бу настольнай оонньууларынан оҕолор төрөппүттэрин кытта оонньуохтарын сөп, төрөппүт оҕотун кытта кэлэн манна оонньуон сөп. Билигин холобура эдэр ыаллар оҕолоругар үлэлэриттэн да ордубакка оҕолоругар уурар болҕомтолоро наһаа аҕыйах буолар. Онно бу биһиэхэ кэлэннэр оҕолорун кытта оонньуохтарын сөп. Бу оонньуу кэмигэр төрөппүт оҕотун кытта сибээһэ кытаатар. Кинилэр бу оонньуу кэмигэр кэпсэтэллэр, позитивнай энергиянан бэйэ-бэйэлэригэр бэрсэллэр. Дьэ бу оҕо туох туох тревожностааҕый дуу, өссө туох способностааҕый дуу, бу барыта настольнай оонньууга барытыгар быһаарыллыан сөп. Тэтимнээх олох үөһүгэр хас биирдии олохтооххо субу курдук аргыый наллаан уоскуйа түһэр хос тэриллибитэ, ис турук бөҕөргүүрүгэр, санаа сааһыланыытыгар, үлэ-үөрэх тахсыылаах буолуутугар, үүнэр күнү чөл туруктаах көрсөргө олус туһалаах уонна наадалаах.